bienvenidos a Patas y Leyendas. Pónganse cómodos, porque hoy volvemos a seguir el rastro de las huellas que el tiempo no ha podido borrar. Hoy nos embarcamos en un viaje entre olas y salitre, hacia un tiempo donde el océano era un abismo de incertidumbre. En aquellos días, ningún capitán, por valiente que fuera, se atrevía a zarpar sin un par de ojos amarillos vigilando desde el mástil. Porque en la soledad del mar, el gato no era solo un cazador de ratones. Era el hilo que unía la supervivencia con lo sagrado. Nuestra travesía comienza en las islas del Pacífico. Aunque los gatos no llegaron a estas aguas hasta la aparición de los grandes navíos europeos, los navegantes polinesios, maestros de las estrellas y las corrientes, no tardaron en otorgarles un lugar en su cosmología. Allí nació el mito del calano. Para los marineros que veían aparecer estas criaturas desde los barcos extranjeros, el gato no era un simple animal. Lo integraron en su fe como una humacua, un espíritu protector, un antepasado que regresaba en forma felina para guiar los viajes más peligrosos. Se cuenta que cuando la niebla borraba las estrellas, el calanu se sentaba en la proa. No necesitaba ver la tierra, la sentía. Sus bigotes, decían los antiguos, no vibraban con el viento, sino con el latido de las islas lejanas, avisando al capitán mucho antes de que el vigía gritara desde lo alto. Pero, ¿era solo superstición? La historia nos dice que las leyendas suelen tener raíces profundas en la realidad. En los diarios de navegación de los siglos XVIII y XIX, quedó registrado un temor reverencial: el gato lleva la tormenta en su cola. Se creía que si un gato estornudaba, la lluvia era inminente; si retozaba con locura, el viento azotaría las velas. Hoy, la ciencia nos da la clave. Los gatos poseen una sensibilidad extrema a las caídas de presión barométrica. Sus oídos internos detectan el cambio en la atmósfera horas antes de que el cielo se oscurezca. Aquello que los marineros llamaban magia, era en realidad el instinto biológico de un animal que escuchaba venir a la tempestad. Pero el misterio del gato marinero no solo residía en sus sentidos, sino en su propia forma. En los bulliciosos puertos de Inglaterra y en las costas de Maine, los capitanes buscaban una característica muy especial: los gatos polidáctilos. Se trata de felinos que nacen con dedos extra, dándoles a sus patas el aspecto de llevar pequeños pulgares. Para un hombre de mar, estas patas no eran una curiosidad genética, eran amuletos de estabilidad. Los llamaban gatos de carga o gatos con manos. La leyenda aseguraba que estos dedos adicionales otorgaban al animal un equilibrio sobrenatural. Se decía que podían sujetarse a las maderas de un barco incluso en medio de los huracanes más violentos, cuando cualquier otro ser vivo sería barrido por las olas. Estos gatos con pulgares mágicos se convirtieron en el estándar de los grandes barcos comerciales. Su presencia era tan valorada que se cree que la gran población de gatos polidáctilos que existe hoy en las costas de Norteamérica es el rastro vivo de aquellos antepasados que cruzaron el océano protegiendo las naves. Sin embargo, el respeto por el gato del barco tenía una cara más oscura y temible: el tabú. En el código no escrito de los marineros, el gato era un miembro más de la tripulación, a veces más importante que un oficial. Existía una creencia absoluta de que la suerte del barco estaba ligada a la vida del felino. Si un gato caía accidentalmente por la borda, el terror se apoderaba de los hombres. Se creía que el océano se cobraría esa vida con una tempestad inmediata, hundiendo la nave como compensación. Peor aún era hacerle daño intencionadamente. La leyenda cuenta que aquel que osara maltratar al guardián del barco, estaba condenado a que la mala fortuna le persiguiera en cada puerto y en cada travesía hasta el fin de sus días. Aún hoy, cuando vemos a un gato mirar fijamente hacia el mar desde un muelle, podemos sentir el eco de estas antiguas historias. Quizás no solo miran el horizonte, sino que escuchan las voces de aquellos capitanes que confiaron sus vidas a sus garras y a su instinto. Si tú también sientes que los gatos son guardianes de secretos que apenas alcanzamos a comprender, te invito a suscribirte y formar parte de nuestra comunidad. Comparte en los comentarios si conocías la leyenda del calanu o si alguna vez has sentido que tu gato percibe algo que tú no puedes ver. Tu apoyo nos ayuda a seguir rescatando estos relatos del olvido. Gracias por estar aquí.
No olviden que la magia camina en 4 patas. Nos vemos en la próxima historia. Hasta pronto.